He whare tupuna kua roa nei e tipuria ana e te māwhaiwhai, e te māheuheu, engari nāia kua tahuri tōna iwi ki te whakaora i tōna mauri. Hei tā Ngāti Whare e tika ana kia whakahou ake rātou i a Hinenuitepō, kia hoki anō ai ia ki tōna āhua whakahirahira o mua. I haere ake a Hinerangi Goodman ki te karakia i tū ki te marae o Waikotikoti i te rā nei hei whakarewa ake i te whakahoutanga. Nā ngā karakia whakamoemiti a ngā tamariki o te kura o Te Whāiti Nui a Toi i whakatuwhera te wā e taea ai te whakamahi i te whare tūpuna nei a Hinenuitepō me ērā atu o ngā whare o te marae, he take nui kua roa e ūmerehia ana e ngā uri o Ngāti Whare. Nā te āhuatana o nā pēhitana o tēnei ao, tēnei ao hurihuri ki a tāua te iwi Māori. Ahakoa kai konei nā rākau Māori, kai waenganui i a Ngāti Whare i a tāua tonu, e, ka rētara ki a tāua te whāwhā. Kua neke atu i te 20 tau te tipuna nei e noho mokemoke ana, ā, e tatari ana kia whakamahia ngā tini raru i pā ki a ia. Engari e mōhiotia ana, mā te huruhuru Ka rere te manu. Koinei ētahi o nā āhua e kui, kua tapoko haere, kua, kua pirau a raro, ana, pēnā ka hīkoi koe, ka rono koe i a, i a koe e tapoko haere ana, i roto i te rune i a Papa. I mua atu o te whakamahiatanga o te whare nei, ka whakawāteahia atu ngā whakairo me ngā poupou katoa, ā, ka waiho ki tētahi wāhi atu pupuri ai. Hoi anō i te wā ka tanotanohia, ka whakahouhia. Te nui na, me nā haena, me, me waho. I te rā anō nei ka tīmata atu ai ngā mahi ki te whakaora anō i te kuia whare nei i a Hinenuitepō, ā, me ērā atu hoki o ngā whare ka whakatūria ki runga ki tēnei o ngā marae o Waikotikoti. Hoi anō ko te mea nui kē, arā, kua tīmatahia. Ahakoa he kaupapa kua roa e tatarihia ana, he wā anō tērā e tae ai ki tōna tutukitanga. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.